Уырыссаг ӕмбисонд «Без труда не выловишь и рыбку из пруда» ныртӕккӕ бирӕтӕ нӕ зонынц. Кӕнӕ та сӕ йӕ мидис базонын фӕндгӕ дӕр нӕ фӕкӕны. Фӕлӕ магусайы хур дӕр ӕххӕстӕй нӕ тавы. Нӕ дарддӕры сюжеты хъайтартӕ та кӕсаджы куыстӕй сӕ бинонты дарынц. Кӕддӕры афтид фӕзуӕттыл сарӕзтой, ныртӕккӕ йӕ къӕхтыл фидар чи лӕууы, ахӕм кӕсагдарӕн хӕдзарад. Нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ нӕ фӕзивӕг кодта Бруты зындгонд куыстуат бабӕрӕг кӕнынмӕ. Ӕмӕ ма гыццыл бахъӕуа доны ныггӕпп кодтаид. Ахӕм хӕдзарады кусын йӕ бон кӕмӕн у, уый фӕллой кӕнын ӕцӕгӕйдӕр уарзы. Кӕсагдарӕн хӕдзарад Брут кусын райдыдта ивгъуыд ӕнусы ӕвдайӕм азты. Фыццаг цад сарӕзтой 1940 фыццӕгӕм азы ӕмӕ дзы кӕсаджы ӕртӕ хуызы истой 700 тоннӕйы. Бирӕ рӕстӕг ацы фӕзуат уыди афтид ӕмӕ ӕгомыг, цадтӕ байдзаг сты хъамылтӕй ӕмӕ быронӕй. Абон кусджытӕ се нувыддзинадӕй дыккаг цард бауагътой. Пухаты Анжела иртасы кӕсӕгты цард, кусы дзы цыппӕрӕм аз. Йӕ дӕсныйад уарзы ӕмӕ йӕм ӕнкъары разӕнгарддзинад. Уӕдӕ йӕм фаг ис зонындзинӕдтӕ, куыстуарзаг дӕр уымӕн у. Кӕсаджы куыст райдайы личинкӕйӕ. Нерест, стӕй личинкӕйӕ, ӕмӕ личинкӕ мах ӕрласӕм, нӕхӕдӕг ӕй нырма нӕ кӕнӕм, ӕрласӕм Ставрополӕй. Ацы фарон ӕрластам племзавод Ставропольский. Дӕлӕ уыцы прудты схъомыл кодтам нерестовыйты, иу дыууӕ къуырийӕ хъомыл кӕнынц уым. Стӕй ӕрцахсын хъӕуы мӕ йӕ выросной прудты сбадын кӕнӕм. Уымӕй уже иу фондз мӕй хъомыл кӕнӕм. Ацы хӕдзарадӕн йӕ бон у ӕмбырд кӕнын 200 тоннӕйы лӕппын кӕсагы ӕмӕ 1000 тоннӕйы карпы, урс ӕмӕ сау амуры, дзыгъуыр ӕмӕ урс толстолобикы. Ӕдӕппӕтӕй цадты фӕзуат у 360 гектары, кӕм хъомыл кӕнынц, уый та 70 гектары. Иуыл иумӕ сты аст цады, сӕ фӕзуат у 290 гектары. Ныр кӕсаг фӕндзай грамм куы свӕййы, уӕд чи стырдӕр вӕййы, чи къаддӕр. Мӕнӕн дыууӕ пурт куыста ацы фарон ӕмӕ уыцы прудӕй ӕрцахстам иу ӕртӕ тоны бӕрц. Мӕ мын ацы пруд сбадын кодтам. Зымӕг нын ам уыдзӕнис, мӕ мартъи ахсдзыстӕм. Иу ӕхсӕз авд тоны бӕрц дзы уыдзӕнис. Уый нын фаг у. Иу дыууӕ пруды схъомыл кӕнын нӕхи посадочный материалӕн. Кӕсаг фӕндзай граммы куы свӕййы, уӕд дзы дӕс бонӕй дӕс бонмӕ анализтӕ райсынц, зӕгъы Анжела. Хӕдзарады разамындмӕ бирӕ фӕндтӕ ис. Архайынц ууыл, цӕмӕй сӕхӕдӕг сӕхицӕн хъомыл кӕной лӕппын кӕсӕгтӕ ӕмӕ сӕ уӕй кӕной иннӕ кӕсагдарӕн хӕдзарӕдтӕн дӕр. Хай нӕхи хъомыл у ӕмӕ йӕ сбадын кӕндзыстӕм ӕндӕр пруды ӕмӕ йӕ куыд схъомыл кӕндзыстӕм, уымӕ гӕсгӕ уже кӕсдзыстӕм, кӕй хъомыл хуыздӕр у, афтӕ зӕгъӕм, нӕхи, нӕхи дон мидӕг кӕй схъомыл кодтам, ӕви ӕндӕр хозяйствойӕ кӕцы рластам, уый. Лӕппынтӕ кӕм равзӕры, уыцы цады уавӕр хӕдзарадӕн ахсджиаг у, кӕддӕриддӕр хъуамӕ уа сыгъдӕг. Уӕдӕ лӕмбынӕг цӕстдард цӕуы доны температурӕмӕ дӕр. Ацы цады цӕры раст зындарӕн локо кӕсаг дӕр. Мы находимся Ам нӕм ис, лӕппынтӕ кӕм равзӕры, ахӕм цад. Ахсы 16 гектары. У локо кӕсаджы цӕрӕнуат. Йӕ лӕппынты йын сластам ӕндӕр аз ӕмӕ тынг хорз ӕрцардысты. Хъомыл сӕ кӕнӕм цыппар цады. Адӕм сӕ куыстӕй разы сты. Цадтӕ арӕх абӕрӕг кӕнынц хъӕддаг бабызтӕ, доны хъазтӕ ӕмӕ баклантӕ. Фӕлӕ дзы уӕддӕр архайынц кӕсаджы нымӕц фӕфылдӕр кӕныныл ӕмӕ ног мыггӕгтӕ уадзыныл. Завезли выращивать. Уымӕй уӕлдай ма ӕрластам ангелинаг кӕсаджы мыггаг, ӕмӕ уый дӕр йӕхи хорз равдыста. Тынг сабыр у. Сцалцӕг ма кодтам фӕндӕгтӕ, ауазӕнтӕ. Ахӕм куыстытӕ кӕнӕм алы аз дӕр. Бӕстыхӕйттӕ сцалцӕг кӕнын, ног цадтӕ скусын кӕнын ӕмӕ дзы сӕрмагонд техникӕйӕн фӕндӕгтӕ саразын, ууыл архайы Куыдзеты Анзор. Йӕ бӕрны сты фыццӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм цадтӕ. Зындзинӕдтӕ та куыннӕ вӕййы, фӕлӕ сӕ сӕрты ахизын зоны. Фыццаг пруды ӕстӕм прудмӕты дамбытӕ аразӕм, трубатӕ ивӕм, мӕнӕгътӕ кӕнинаг сты, уловительтӕ кӕнинаг сты, аразӕм сӕ. Ӕмӕ скуса фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм, ӕвдӕм азты. Цъымараты сты фыццаг уый ссыгъды бахус кӕнынӕй хъӕуы, цӕмӕй ссӕртыл ахизай, цӕмӕй дамбы саразай. Кӕддӕр ацы фӕзуаты Хъӕбӕлоты Билар йӕ уӕгъд рӕстӕг ам ӕрвыста. Ацы сабырдзинад ницӕимӕ ис абарын. Ног аз йемӕ ӕрхӕссы ног хъуыддӕгтӕ, афтӕ хицауады раз дӕр ис бирӕ ног хӕстӕ. 2017 азы нӕ размӕ цы хӕслӕвӕрдтӕ уыдис, уыдон сӕххӕст кодтам. Ацы аз та нӕ фӕнды фӕндзӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм цадтӕ скусын кӕнын, базайраг продукци фӕфылдӕр кӕнын. Уый тыххӕй алцыдӕр араздзыстӕм. Бузныг зӕгъын Кировы ӕмӕ Рахизфарсы районтӕн. Алкӕддӕр нын баххуыс кӕнынц. Пъӕлицӕйӕн та, бахъуаджы сахат алкӕддӕр афойнадыл бынаты кӕй февзӕрынц, уый тыххӕй. Паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ 2013 азы Брут райста чысыл субсиди. Уый сын сӕ къух фӕрогдӕр кодта. Ныр сӕ зӕрдӕ дарынц, паддзахадон ӕххуысхъуаг дарддӕр дӕр кӕй нӕ уыдзысты, ууыл. Уӕрц ӕмӕ кӕсаг лымӕнтӕ сты. Уӕрц донмӕ нӕ цӕуы, кӕсаг та сурмӕ. Кӕсаг фӕфылдӕр кӕныныл кусынц бирӕ хъӕууон хӕдзарӕдтӕ, фӕлӕ амӕн ӕмбал нӕй. Азӕй-азмӕ сӕ продукци кӕны фылдӕр, уый та уый нысан у, ӕмӕ ацы куыстӕн ис хорз фидӕн. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕртты.